Ehi ra minikwa, twe zurura omutirwa nomaendu wa koviti, mbi haṋa utuku mutenya oyongare kwa mbi kwaira omundu. Ra minikwa ezanda erumendu rovandu mba haṋikira pokarundu ka Mbeti ka Kahamuemwa ku Kaumbo Nusume vayo nganda ya mbwa Kambumba. Ra minikwa ezanda erumendu. Me utire ngwi kovirongo vyandje ngwi kokure. Nongarire kozohuviki, kozombango ndeke, etupa rondu, na rire otjitondero, konya yongombe, na rire ombavero. Komuhona ngwa tumbire oukambe, ha kavire oukambe, kuya mutate rindi kozonduvi, kuya murungu ondjamba. Me ya mba pomuvero ngwa karira mondjuwo, a kotora ozonga zomayo okuyora. Me ya motwani tozongoro omayova, ndangara omayova, hambo ya uta mwa tjimana, mari ozongoro nozondjo oturema. Mahoko wandje omanene, ondera ya Kavimba mo ndji hi nokakoto nai, ndji hi nokapara nai hi na kakoto, mba pongwandje nomukwetu. Kurukaze Ndaundu ndi ri pehi mondombora, me resa nao. Etuka ozohetu voye mba po, e wire pehi mba. Mukapanya porwi mozonguti nda sora otjoza, twa tjimuna ozongwa ondena. Ei kokure ko, ei kokure kondando ya Hanguvi pomukuru wa Zohongo. Rauke pundu mba pehi motjirongo tjizando otjirumendu tjinene. Muti wa Ndoni wa Ngwaundu, muwa novitjuma nu mbwa kai ombongora. Pundu pehi, ozombomba za Kaperu nḓa kapindwa za tendeka omaoko kozoina mozohisana nongaruka momatembo tuwa. Mba poya Muzuma, mba poya Muzuma. Arikana uriri. Haitupwa nandu ndja pita orumbonde motjunda. Tji ma tja indjo tu yende, muatje wa Kandeno u ri pehi kunda komikunda kunda korukunda orutaazu. Ngwe yanda ndezo tjirambi tji ha rondo omawongo, ngwa ve rondo omawe. Ozohorongo nḓe ndji pirukira motutjandja, ozohorongo ozongwa ze pirukira mozondundu. Ingo maku munika nawa mba potjipove tja Nganga mozongombe za Kangwindi ka Kahanga ovipanga vyongweyuva, ndjo ya putura otjipwito nga va yandere okutoora omutumba wokuta kovirongo vya utwa. Rauke pundu pehi mba mokaporo mongombe ya kotji yosupi yomikono ndji hi na zombono. Rukune rwomburi na tjimaterese nawa motjo momborombo ngamu. Maku munika nawa, maku munika nawa kotjirongo tjOmuambo, mba povarumendu mbe rikanda ozongombe, va kaenda ve na zo mbakambaka mba ve temwa otjivare morutjandja rwa iho kunene. Mape munika nawa mba pehi ra Tjikume. Mape munika nawa pehi ra Tjikume, mutjitaura mukakaya, motjina maparero, mwatjenga tse na masoro kuryanga, motjitoporo mindumba, mundurumba ndji ri komutwe umwe wa rukuma uriri, tjimuna ongwao ondjina. Maku munika nawa mba, pe notjendjerese, pe na mba tjiputungurunyara, kongora kouwe mutumba akuta nguno ngwi kovirongo vya utwa. Akutire iho na nyoko tjimwe tja tate u ri kokangundumba, ku ku na nderura. Mukuru wona wa Rukombo ngwi ngwa tondera omaze na kasevera orinda zongombe. Maku munika nawa. Maku munika nawa, nongarire tji pa hiti movirongo vya utwa, pe nomisiyase tomitanda, ngombe ya Katjimana ombuku, mai munika ohirwa omundu wotjitanga a tuma ozongombe. Kokure ngo, kokure kozondjona za Mahuwe ko. Mbwa ya kandoko yo varakeyo. Maku munika nawa kokure ngo. Mbi ya pokati oruwo, meho ra muka tjitutu otjimwamwa. Tji mbi ya mbo ozongoro zatjo, ngo ozongoro zatjo, ngo tjivanda mba mozongoro za Nguriye. Maku munika nawa komiti ya Katenga, mbi zera, mbi ha panḓe konduna ndana, ku imbi mbi posa nao. Maku munika nawa. Maku munika nawa, nu ongarire mba. Otavi yomukuyu, vihamwa vya Tjombe, ozongombe za teura ongoro, tate Patjurwa Makura mohinanana nohoro noviṋa avihe oviyazema. Tjima tjoviṋa evi vitatu oviyazema, engaro ovanatje va Kapuku, mba ndamba puwa nomaenya omuveu. Ye riyara, kandeka katjombwa yona, kakure mombanda, ndja umba komambonde, konyange ya Nandu, ku ku noundu userandu, mbwa tjonguro nyungu ya ina, wamapunga wongeyama, na utengere pokuyaveka. Ya horeka engaro Omuambo, Omuambo wa Mbundu, ma hungama kotjiwanga zondjise. Ya horeka ovandu za kambekura ndombapa azehe, maku ozombapa ndja rire nayo ozondorondu mutenya. Ya hore wa ramba Otjiwarongo, ongombe ya Kambiro ongondjo, handje otjo omuhona wa Kaoko, ngwi mba zembi wondweze ya Tjehama, ngwa yandjera ondjupa nongombe komundu omukapite. Mari munika nawa, mari minikwa, mari minikwa, mari minikwa. Nongarire mba tji mbi ya mba pekomoraka pehuri ndi romba mbo vikonyamba, pongupiro yOvaherero, imbo wetja omurenge ndoze ya mbunga pu ya rondera, imbo maku munika nawa, maku munika nawa nongarire ngwina. Komiti vyozohorongo vyambaka yozongombe, kona ku kwa yongombe yeheke, ku kwa yongombe osaona ndji ya karara mekunde reheke. Imbo mape munika nawa, mape munika nawa, nongarire mba po. Ndji oya i na tjo ovizeze mambo mba po. Mena mba vetu nambano ovahonge, mape munika nawa. Ai, maku munika nawa toho.